Azul, ansuf yes-wen. Ansuf yes-kent ɣer la balade matinale. Aql-i zdat n unnar umenzu n novembre. Voilà. Voilà. Kkreɣ-d ṣṣbeḥ zik cwiya bac ad xedmeɣ une petite balade. Tebɣam ad teddum yid-i, ad nwalit iberdan. Normalement ṣṣbeḥ zik ur ttilin ara lɣaci. Donc ça me permet de ad lḥuɣ akken yeɛǧeb. Voilà. Balak je croise yiwen bnadem neɣ sin. Mi ara d-croiseɣ quelqu'un, bien sûr, ttbeddileɣ abrid pour éviter akken zeɛma yella wi d-ikecmen yid-neɣ, ad yi-d-yini kan ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata neɣ xaṭi. Iwet-iyi-d kan ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata. Si vous pouvez me dire le son, est-ce que vous me recevez? Aql-i la descente de l'université. Aql-iyi i la descente de l'université. On va discuter un peu foot. Ad nehder cwiya f lfutbol, ma tebɣam. Kan teẓram iḍelli la JSK. Iḍelli la JSK texṣer 1-0, malheureusement. I Relizane, c'est la bête noire, la JSK Relizane. Ẓer tura, le podium, normalement, c'est terminé. Mais on ne sait jamais, hein. Balak, neẓra amek i xedmeɣ ɛawed la programmation. Tura les matchs en retard-ines. CRB akked l'USMA ad urarent les matchs en retard-nsent. Bac akken ad d-ibin le classement. Balak le match aneggaru, tilɣuɣa, aseggas akini, la saison akini, balak le match akini n l'USMA. Voilà. Donc, normalement, akkagi. Surfet-iyi kan. Ttwaliɣ ara mliḥ i uxeṭṭer. Iwed ikcem yid-neɣ. Voilà. Aql-iken i sin yid-wen, tzemrem ad yi-d-tinim ma yella yetteffeɣ ṣṣut d lɛali-t neɣ xaṭi. Le son, le son. Est-ce que vous me recevez bien? Voilà, voilà la descente de l'université. Voilà. Awen-d-sekneɣ quelques phénomènes de la société dagi ɣur-neɣ. Chaque fois, ttesyin ad ẓẓun ṭṭjur, meɛna tthuddunt-tent. Le vandalisme, il s'exprime beaucoup dagi. Est-ce que vous me recevez? C'est une balade matinale. Aql-aɣ zdat l'université Mouloud Mammeri, le campus de Hasnaoua. Voilà. Wagi, c'est biomédical. Biomédical, akken i d-ffɣen yimejjayen n tmurt. Voilà. Ha, axs, axs, axs. Ha. Ha. Axs. Ha. Akken bɣun ẓẓun-tent, ad tent-hudden. C'est malheureux. Chaque fois la même chose, hein. ad tent-ẓḍun d timeqqranin, d timecṭaḥ, ad tent-tthuddun, qelɛen-tent. Ur neẓri ara ma d les manifestants neɣ, xaṭer seg i ttruḥunt les manifestations généralement. Donc, voilà. D umi d-kkant. D umi d-kkant, dagi l'université campus n Ḥesnawa. Le campus de Ḥesnawa. Voilà. Ha-tt-an hudden-as ayen akken. Akini protégé un petit peu. Akini protégé. Ha-tt-an la protection tufeg. Ḥader. Ḥader l'arrêt de bus akini. Vandalisé, ami ur d-igri ḥaca lexyal-is. Ḥaca lexyal-is. Kullec ihud. Kullec ihud. Ha. Ha. Kullec hudden. Les vandales. Les vandales, ha. Hada d acu i d-yegran. Malheureux, hein? C'est malheureux, mais c'est comme ça. C'est une faculté de médecine. Voilà. Nezger ar dihin. Nwali le vandalisme. Amek i tt-sɛewjen. Ttakren ayen akini, tthuddun-t, ttakren-t. Tthuddun-t, akini n wuzzal, akini la protection, akini n wuzzal. Ad tt-hudden, ad d-ɛeddin, ad tt-id-qelɛen. Mbeɛd ad d-ɛeddin deg yiḍ neɣ ayen, hop, ad tt-awin. Ha. Ha. Xlaṣ. Akk xedmen, c'est tout un programme i xedmen akka dagini. Ils l'ont détruit. Hada acu d-yewwi. Malheureux, hein. C'est malheureux. Wagi mi neqqar zik le rond-point du 20 avril. Yat ad nwali s vandalisme dagini wanda yeffeɣ. Yeffeɣ vraiment lḥedd-is, ha? Wala wakini, il a été réparé. Voilà, il a été réparé. Ça va, c'est une bonne chose. Mais wakini, hata d acu d-yegran deg-s, ḥaca lexyal-is. Ḥaca lexyal-is. Voilà. Ḥaca lexyal-is. Ula d wagi d corona, teẓram? Voilà. Azgen akkin. Ad nruḥ de l'autre côté. Attan tettbin de la tour, ce qu'on appelle la tour, dagini, i Tizi Uzzu. C'est un lieu, la nouvelle ville. Ici, tettwassen la nouvelle ville. Voilà. Voilà. Tecbeḥ Tizi Uzzu. Axeṣṣar. Ad hudden yenna-ten, umbeɛd ad sɣimen f ukarṭun. Umbeɛd ad sɣimen f ukarṭun. Ha. Yiwen ur yezgil ara, ha? Yiwen ur t-zgilen ara. U yiwen ur yezgil ara. Ha. Ha. Normalement, ils peuvent le réparer. Ha. Voilà. Donc voilà. Nxedem-d akka en direct akkagi. Nxedem-d en direct bon matin akkagi ulac lɣaci, tura bdun ad d-ffɣen. Donc il vaut mieux que je arrête le direct. Déjà ad waliɣ le son ma yella yettaweḍ-d mliḥ le son neɣ xaṭi. Bonjour a Fouad, lɛeslama-k a Fouad. Le son, est-ce que vous me recevez a Fouad? Voilà. Voilà, attan la tour, hein. La tour, la nouvelle ville. Takini. Voilà. Nḥu nernu ciṭuḥ ar zdat. Le son, c'est ok. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, Fouad. Voilà. Ad nkemmel akka ar zdat. Ad nkemmel ciṭuḥ. Sekneɣ la tour. Ha-tt-a la tour, la nouvelle ville. C'est la première tour yettwabnan dakini i Tizi Wezzu, alors qqaren-as la tour. Umbeɛd la tour, voilà. Ha-t-an amek. Donc, akkagi a Fouad, ad awen-iniɣ bonne journée. Axaṭer tura bduɣ ad d-ssafeɣ dihin lɣaci. Il vaut mieux ad ḥebseɣ kan dagi, ad awen-iniɣ bonne journée, ad nuɣal akkit ass-akini ɣef wayen d-iḍran, ɣef wayen d-iḍerrun. Le Covid, la JSK d wayen nniḍen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.